Nagasemeria kwane na omwanchi omurigereria kwabere ko gutwara oborigereria oborobia kegima nande kwabere ko gukangora omutinyi yiga omoya kegima netarike yamo yomutinyi 10 omwaka gw'ekirububere 2025 mwanchi omurigereria ngo kwarigania asemesa yamangana maya erinde ngomanye naraya yabasaki baito babere bagosaka konyaba kura chingongo chense nakweneke buna abere kagotekiraga iga asemesa yamangana maya ikaransa oike erinde twemanye asenchira yoboikiranu nyero mwanchi omurigereria ritkoria rero buna rire ritkoria Jumatano nelitko tugukwanira igoro yeringana riekemoya korende togochitwaba ase abantu batatu ase ringane ligari kemoya kondo mwanchi omurigereria ngosabo kwabera asogotaikirana kwoyo minto oitarabe togosanganere korende umugaka Edwin Nyang'au ase ritkoria rero no aregaiga ase studio korende umugaka Edwin nabo ogotomanyanga ritkoria rero ngana kiririto korigereria omwanchi omurigereria nimetenga abasaki baito mbatara ase chinsemo na kwene kyanga kwabere kugosangana barabwo omwanchi omurigereria korende Edwin tomanyingo nga lingana liekemoya litukoria rero ndirelie litogosanga rero omurigereria wa Bwensoko TV etoko ase lingana litulie kemoya etogokwanira omonugo okorokwa omose omose no romunugo tubegetere inserero asiringana lie kemoya. Okay, miyawana sana Edwin asogo tomanya litukoria rero ringana lie kemoya omose yo manchi omurigereria ngo kwari bagali yabene naye otome ujumbe agenke wetrase nambe yuyesimire base screen yago otomenyenga yoko bwatia omorobele yokurwo samangana mayakorwa naboigo orwekerengere likiago igoro yengencho lieta elio nabali bo gwakachisimi chinsa chigoika mwanchi omurigereria ntobe togokomanya mange nimetenga mbaroro bagendeta kwe murungani kubwatikana nekemeri gechaya sokonyora ebona senge kikerirenga abalimi bande gotogora echae yabo ikononyo koru mutenyi omoya kegima nimetenga abange mbaroro batogo kiri nege koreke kondo mwanchi omurigereria ayongati yali nkwariganete asomogoro borero toskatonyegera ngwira nande asegekege keribosio erinde ngomanya mange asenchira yobwagale eliane kerubo Frida nolio kweneke buna chibicha neliogi lyagokira sole asenchira yabene nere Brian Achaka bakubwatira na director Zack nabo igo Felistas Kabendi. Koya chaka amaya yensoko mwanchi omurigereria nigo togochaka noroboti rogwechania asengo komanya buna nigo omubere bw'omusacha oyomo aselieta Josephat Siboga yogotoka inigo toka wosugunaine asomote bwa bukato emambe ya lero asekagire buna nigo nyagosira oyo aisungetie obotuko bogokiera lero asenga yaye eyogotoka sekenyoro kyalibate ebunge ya bumachoge chache county ya Kisii abanyanyimbo korwa segeta seni kyanya masege nigo baikirana ase chinsemecho na korusia omubero nyagosira na koyoira goika asenkendu chingaki obotuki bwachakirigwe muri kito Dominic Ondeli Nyabuto naikirana ase chinsemecho nabo igogo twariganiria oroboti rokobwatia Omusacha oyomo aserita Josephat Siboga niga kagere gwesungia obutuko bwokia rero maiga yomobero egotoka osugunaine omote bwa avocado mambia rero asenka yaje egotoka ekenyoro kyalibati eward ya Bosot Sengera ibunge ya Machoge chache county ya Kisii igo twabo kamambia twaiguchikurate ekero twaiguchikurate twaminyoka gocha iga somo chibwo kindo manyange twanyora nga omwana Siboga kindo nigengentete asomote bwa bukato twanyora na basogetie mesa agatereka akareta nekiruga agatenenera agasibene asomote akarua gesunga bono nigo tore no gukumio konene no gwichana konene asengencho asirire mu basekano nyagosera Josephat ikonyoro menyete bumanyi asenchero yo kwerigeria nigagotebekana komenya bweka maiga yogotikana no murugioe asebono ya matia ya sabiro ndora muikere amusabe airane asenka yae iliko wanga amatanga yo mwanchoe
twakuminga ng'akirende ng'enta konyora mbo manya okore gasi ya ase eng'encho ya okwerigeria mong'ina oye batiganira amatuko amange mong'ina oye niga akorokwa oripa sibwoga oyio oberire isiko ase emiaka emenge abo tware gosaba goetera ase eng'encho ya ogokwa kwaye eng'enta onde oramoikera ang'e sobo ogere sameta n'omwana oye tamenyeti aiga agamenyete gose ngochi Mombasa gose ngochi tika ntokomanya lakini rende igo tore n'omoichano omonene ase eng'encho ya okomosiria na ekenyoro ekegima nigo kere na amayanda amanene ase eng'encho ya ogokwa kwaye igo rende abaobisa ba eserikali mbacha bairire omobere na ekero bairire omobere nabo twegenete ng'a nyagosira oikire gosira naende ekero asirire nabo tware gosaba ng'a onde orarigi gotokonya obomanyi ng'a naki etaro ya sibwoga yarenge korwa igoro korwa moiso onde na korwa buna omotienyi igo ochaka abare gotokonya erinde toikere ogokwa kwaye bari babwate ebirengero byogwekora basabire ogokwana emechando yabo ekero bono abanyanyimba korwa egeteseni Kenya Masege amo na Ogembo baikirana na korusia omobere onyagosira asa yaiga na konyoka bagoika enkendu ya nyagitari enene ya Ogembo ekiagera oisungia ntwamanya igo twaboririe bari nona ebigori ebio bike bijana bari mogotekia step ya bwango mwaikora akimwa consult kwanza mwabori abamine ekio chigokora nekebe erinde no mbarabu bagwa device nabagaka bari mwaisungiri muno iga isungiriga gakito kobasaba timogotekia step enge muneyo in case na mokoira na sama sabo Nyasaye bwekorigo na bagokonya somo chando yobwate mbuya mono ekero bono eamatengo se Josephat asabira abanyanyimba banyako bagokora botukiba basenchera bangere komanyase kio mabanyako bagokwerusia bogima asenchera ko engenta niga abantu bonse babwate ebirengere binga bine banyako bagosaba banyako bagokwana banyako bagokwerusia na kurwa se bikora binga bine biga kuripoti kitsen kio nambe mugen Soko TV kurga se kio Liberty kutoka gaiga egodi abuso sengera ebunge ya Machoge Chache County ya Kisii Reterane Dominic Onderi Nyabuto nigo tokorwa eng'ora yaito ya bene gochia ase ya mateyo so gosiria omwanchi obo otigana nayo omwanchi omorigereria nigo tokwenda goika ase county ya Nyamira ase ngokobanya buna abameri bekemeri giechae abo bakoire echae ase factory ya Nyangoba emiaka 37 nigo besokire na koboria aba director ba Nyangoba koerera ekikeirete barabukoriera bonus ye chisiringi 22 omwaka oyiga bagokwana aimeye tundubali ya Magombo nigo baeneke buna omwaka oetete nigo balirete chisiringi 40 chingaki baganire kumanya ase chisiringi chicheigoro chachiete nonya nekero babwatetie amachiko yogotora echae asa matabere nengoro Morikito Steven Nyarikie Mbunde na ikirana Stinsemecho nabo igogotwariganiria aya kobwatia Ikero togoika hase etundubari ya Magombo imeye bunge ya Tumasaba imeye county ya Nyamira igegati ya baremi bare nokogechwo konene aiga nigo bagotugore chae asekeri bakwerera okonyore ngeri engeye bonus ya tu atorengiya tugatorengiyo mwako mu matoko chorigwa tu expect ko nyarerwa singa 40 go chiguru lakini na ndemba tenga ko 40 bone ka batatu tibese chiko tukumite asbere tibese so to koramika monte ko tobugatesia utato magomo kamiri totangase mutinyi mu matubwa to magomo koruabwo chifactory chingao cha basasini inju to baechae paka mare moto bae mwagache echae ya chitebobe moraita yo gotoruanerera bonsi bibakirete paka bakoriyo bochumba bakoriyo gabana abakirete montu achota baraya becha ba director mbari ko kwana kende bakirete ebintu yabagasane gokora nebo ne factory cheto Nyangoba abantu barona abana babo kabarigete abo bari ni competent to kora gashinde ya maana koko takore gashwari misa turaye bara permanent babegete so barayibwa bicha babiro bobeta batari matoka gachitama be tigatura ndo magomo na mitinyi bere tato twachika marikinde chae ba director bachore twe gochigeti bairane ga igana batotebi nge pona sigento ya salikiriti ngento gete mbari gocha ground ntuma etia se ba chiete bone totagete e government ekorera abantu aba auditing ya lifestyle yabo tumanye ngo mo director chore tumoisonde
ndiache anyaorete chibesa akugura chigari abwire bakomwe MCA na marimo naro bakugura so ebintu ebina bitotegete tubwati gusiga ntwekare tokorera tunalilia aki yetu magombo ngotore chae magomba chikonda ekara na tore akonda igongo iteliwe chae ekara na iteliwe chae na rontege mete na ngorageria abana na ronkuruna ne biombe na someria abana wana kana na iteliwe chae ntegete kumanya ngakingo cha na akora gekora nje na kona ngotore na iteliwe chae omanyene tuomana no manyene Mbarbare ne tundubari ya magombo ngati ya baremi habubare na mato abakorobekana kwa ba director bechae ye factory ya Nyankoba asekeria ba kweranga nyoremba weso kiana kweranga na siki barerete pona sianse bachiko irege tambokero kyo gotwara umugiro bogotaira echae se tundubari mayaga yo kuriere ponas egishiringi 22 bono a question yamana gocha bune factory ya itonto sumegetemete which means expenses ya chireta number 2 omorero itonto wangusa expenses nandeke bwenete kwande urugusegeta kire kuira nanze bono diswari yamana gocha abantu amasomete ko rugusi bari mosomerete echai aba mama mutigete maiga nabatata chintakana nchiro nababora kanko bachari more mo barorerenga imba chandegete egere mocho moche moto bwade moto kore siesabo abakarani baiteiria abantu chabobe twabaire quality chikiro batichete batingete kabisa ndotagete boniga KTDA erete kire paying center tware egwenyi machine yabo na barabwekere omukarani agoche tundubari gagopima na ndo tige gwenyi machine eri ororo nigo bono baesokirie na gosabe factory ya Nyankoba wesokia na kweranga na siki barabuba kuriere pona sianse kere chinsemo chinde cha Kenya chikoriere pona sia igoro boikoye bagwete siringisa to tutabigunga antware kogusa tolenda ne twarenge 40 toche 37 abantu barenge siringisa rasini bache 27 wae boikoye doraga ya sariti boikoye gaigoka boikoye tiasari Kenya je tobwate nande ndotagete boniga Mombasa ali asegwe house ya machani yakobera amachani yakorusi itogoiga abe kukando na yabo ikoyo yengati yebirro byabaremi bechae abakwira se factory ya Nyankoba abene kinga mba kwendra gochia gotore chae nyore ubotenerwe factory bogo chikonyara ko babo kweranga na siki barirete pona se serigoririanse korwa se tundubari ya magombo hiyo kutoka se wodi ya magombo bunge ya Kitutu Masawe county ya Nyamira. Kingo reporteria Nsoko TV, Ridera Nyariki Steven, Embunde. Mbiamano sana umuriketo Steven Nyariki Embunde asogo twariganiria oroboti rwa senchera yobwagare. Onde chinga kicho boigo nige gati ya barayi babere bagwesokia bene na boigo gukwanira igoro ye bonus ya baremi bekemeri yechae. Okwana omoseneta omochore esi okenyuri niga kwanira igoro ye bonus enge ime county ya Kisii na boigo Nyamira asane kebuna nigo abange bachakire gutugora echae ekiagera ebigeri byabo mbiri koigwekana na koegwa engeria eisaine nonya nabo nigo aborie serikali nabo igababwatani bekiombegi ya KTDA koimukia egetambukiro kebwenete nabo igogokora amonchiririo. Thank you, Mr. Speaker. I have a statement on the disparities of bonus rates paid to tea farmers in the country. Mr. Speaker, sir, I rise pursuant to Standing Order 52.1 to make a statement on a matter of countrywide concern, namely the disparities in bonuses paid to tea farmers in Kisii and Nyamira counties. Mr. Speaker, sir, the Kenya Tea Development Agency, that's KTDA, recently released the bonus rates for the financial year 2024-2025, while farmers in certain regions, notably Mount Kenya, have received substantial bonuses averaging about Kenya shillings 50 per kilo. Farmers in Kisii and Nyamira counties are reeling from much lower rates, in some cases as low as Kenya shillings 12 per kilo. This glaring disparity has not only caused deep frustration, but also triggered anger among farmers who feel shortchanged and discriminated despite producing tea that is sold in the same international markets. Mr. Speaker, sir,
The situation has escalated to a point where enraged farmers in Kisii and Nyamira have begun destroying tea collection centers in protest and disillusionment, believing their sweat and toil is not being fairly rewarded. The bonus discrepancies have also reignited questions about the transparency of KTDA's pricing and distribution systems and whether smallholder farmers in certain regions are being systematically disadvantaged. Mr. Speaker, sir, tea remains one of Kenya's leading foreign exchange earners, and it is the livelihood for millions of families across the country. The growing sense of inequity, however, risks destabilizing this critical sector if urgent interventions are not put in place. I therefore call upon the government, in collaboration with KTDA and relevant stakeholders, to urgently review the disparities and take decisive measures to restore fairness, equity, and the confidence of farmers in Kisii, Nyamira, and all other affected regions. Oskabasio asorobo tironde ni gabanya nyimbo bigetaseni ya Kisii Central bamubekire byara umusacho yomo w'emyaka 55 noyomo aselimo cho lyokomotalera omwana yomo omumura w'emyaka 4 kagokwana na baralie magoroba ya lero nigo Musa Inamai oyoromo CPD we sub county ya Kisii Central abasemire abayiboli ko bamaiso eliyogwetanga kurwa asabana babo gokorerwa ebikore bunebyo byobosoko abayigo nigo abereka ko enekemna obotuki ngo chakirwa bore elinde kumanya oboene obwingane yo muri kito Wycliffe Orenge noroboti orwo Abanyanyimbo begetaseni ya Kisii Central nigo bamubekire byara omukagirwa ya mubwe myaka 55 nomo aseri mochiro komutarero mwana ya mumurabe myaka 4 stariki 19 omotenyo kianda omwaka oyo kokwana nabaralia emagorobe ya lero maiga yo komubeka byara nigo omanero w'abanyanyimbo we sub county ya Kisii Central atebirabuna nigo banyorata chiroboti buno mwana moke okorero kyobosoku abo asaire tunyagitari asabere to katariki 29 omotenyo kianda omwaka oyo asobo tukibwa bene bwachagatugwe Yeah, on 19th of September 2025, we received a report of a child who had been sodomized, a 4-year-old child who had been sodomized, and we responded and took him to hospital, where he was admitted from then up to 29th, last Friday, when he was discharged from hospital. Nigo amenta ko tebabuna bono nigo maiga yobutukiko korekana bono nigo mokageru yo abekiro byara abo bono asara chikoirerwa egetambokero na gwetigwa ase bitambokero bya bene atarakigwa ase kegambero ya Kisii abwankyo. So going by the report that we received, and we initiated our investigations and decided to processed the whole matter in court, where a P3 form was filled, and now that we completed our investigations, we initiated a process of seeking to arrest the perpetrator of this case. So today I would want to announce that we made a successful enforcement where we arrested the perpetrator, and we are processing him for presentation to court tomorrow for the offense of defilement. It is actually sodomized, but in actual fact that is an offense we are going to prefer to him is that of a defilement. Bono nigo mobiso yu aruro bosemia gochia sabana inji buna nigo babonere tokoba maiso na kurwa jiroboti asebita seri by'abanyanyimbo ekere bikoro bingabunebyo bigokorekana nabo igoko bakania buna tibabesa kuwancha gotuntubera ebikoro bingabunebyo. The cases of defilement, OSGBV cases, and in particular cases of defilement and rape are cases of public interest, and what I'm urging the community is that first of all, they have to protect the victims or the children who are susceptible to attack, mostly by relatives or people who are closer to them. So out of that protection, if anything happens,
then they have to report the matter to the security of the police as and when it occurs, so that we initiate investigations. So, and once even they have reported to the police, these are cases that not call for any acts of reconciliation or negotiations out of court, because the only preference that is there for SGBV or defilement cases is the full force of justice. Bono nigo basemi bwaruru gucyasaba iboriko bamaiso nako barenda abana babo elinde tubabesa kuanyora kokorerwa ebikoro ngabune bibyo bosoku bari bakora mangana ngabuna yo nigo bonete koswerwa eleko beko byara bari getambakero kyeri chiko inko reporter ya Ensoko TV kuruga igaso bogatagati bo muchibo songo county ya Kisii editoriane Wycliffe Orenge. Ekinega kora kiugwichania kegima etenga abanyeneri chiko mbabe bakuimukia egetambukero kebwenete na kwenekia nga omwana oyo onyorire oburunge bwaye. Chiskuru choboroso nigo chigendete gwikerania amariganio onsi ochia ase aborokigwa be secondary enge gose JSS gosio bwa matemwa manene AKJSEA na alia akepsea. Kukwana aborokia kurwa ase skuru ya St. George's imeomochi Onyamira nigo bataratigwa maega asibe aliganirie oboikerano nonya nabo nigo baburire serikali kubwatuka chibesa cha matemu kendabu elibe aliganiri boikerano Morikito Pethuel Machini na ikirana Stinsemecho nabo igo gotwaliganiria ayakobwatia. Ekero chiskuru chigente kuyarigani asamatemu manene yekiraidia gatano nomo na kelegia kianda nigobono eskuru ya St. George's ime yomuchi Onyamira eterati kwa maiga. Value of digit 6. We write that digits kurengana no mokonyi bo mwarimu manene ase eskuru yo niganyaka bwakwerera nigo babikire amarigani onsi ensemo Erio aborukiwa wo bachikonya kabao kara matemu abo gucakira chitariki 24 mutinyo 10 Ngana na matemu atogo chikokora kipsea na kijisea toganire tigo kora riaso togo chaka chitariki 24 mutinyo 10 na matemu amanye na go chiko chaka chitariki 27 kijisea munyoke baka chitariki 3 mutinyo 10 nomo nabona into school yeto twebangire mono sana tubangita abana baitu nande tu expected bakore buya barangire guchi skuru chirichia bachorete barabuboka abanyene twebangire buna weekly basis yeto kora matemu amange elinde tonya kubeka abana babe familiarized na matemu aya elinde bagwikari tukoliria mbatensia Oigo korengana no mwarimu manene bwe skuru yo niganyaka bagakwerera nigo bono amatemu ayo arachikunyaka bagakorekana asikilibono baganitie bintu ikiagera nige amatemu ayiga akubwaterania aborokiwa kwerokia ingikeli bakonyaka bakokora asinchira enkia Mwaya kijisea are more practical than theory buna bono koruo mwaka ochagete actually kurwa achagete junior school abana bambanarete ko ende lab bakora chi practical roro bona ikitotigarete gioka no comment ebintu biraganigu itukeriria amatemu lakini ase bintu binde abana bambanarete ebintu ebi byonse etavauti kana era toke ne elibu na 844 yarenge mona sana amatemu abana bale gosomera sana amatemu lakini ebona is more about practicals na abilities cyo mwana na chitu chikoligera umona ase system we nanya nabo nige serikali yanyakabage kuboriwa wetere wizara y'echisemi kwanikinga ngo bekere nsemo chibese nabo igo gochitema bwango egere chiskuru echi chinyakaba chigwikirania byonse biriganira samatemu ayo okubori kwa nase serikali ne koba tebi amatemu acha aschinga kichibwenerete alafu na invigilators baba friendly gochia sabana ekiagera bara bakesana soko kora amatemu abo a grade 6 bataraba used to buna kare yarenge kubare kwansera grade 8 konyora babeire trained asebono aborikiwa baboriwe bakoromokia naboigo bachikonyako bagweta eri kogenda ase chiskuru chirieboka abanyene banyako bagwichoria
koromoki sana ba concentrate asa amatemo aya erinde banya kiro monta enda sali atagete kochigokora ya piriti ya yasere. Kurwa ase skuru ya St. George's kutoka Imemo Chunyamira kuripoti ya Ensoko TV. Njeni Gongoroko Pethuel. Machin. We multiply that digit that you are asked about. There is the place. Kanelia abana abo amaya chinga kibara chikoba bagwikaransira amatemu abo amanene kulende goskabosyo kiombe kyobocholi ne chimbebe ABC korwa asoro sagi rwamanga kitutuma sabe county ya Nyamira nigo kyaboliria abasae weso kya asobonge eliokolikia nabo igokona cha chikadi cyogwaka chikura anigo agoikirana ekere kiombe kyo kenekire omubaro moke oyobwate eganga yokweli kyaboya unaba kichikura ase chiabisi chiabo Murikito Vincent Monda na mange Kagokwa na isko ya magacha yechinyomba chiekeombe kyo ime ya manga omwabiso teneze chikora sebunge ya kitutuma saba Benson Ambuko nigatebire chinsemo chire ime ya manga echichikone kyo kolikia ba kichikura. Huu usajili unafanywa katika maeneo 6 madogo ya kitutuma saba ambayo ni Manga, Kemera, Magombo, Rigoma, Gesima na Gachupa. Those are the wards. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anatoka katika hizo eneo 6 anatazamiwa. Kwa hivi sasa kwa sababu ya uhaba wa senti tunafanyia huu usajili katika ofisi zetu. Lakini mikakati ipo hapo mbeleni ambapo tutapeleka huu mtambo kwenda kusajili. Kando nokolikia chikura nigakwa ni robo konyi bakwa bagichikura service yabo wetero mtambo bukoliki chikura. Huu mtambo ambao unaitwa KIMS ndio unatumika kuwasajili wapiga kura. Na mbali na usajili wa kupiga kura, huu mtambo pia unafanya kitu inaitwa transfer of voters. Iwapo kwa mfano unataka kutoka eneo bunge lako ukuje katika eneo bunge la Kitutuma Saba, hivyo basi huu mtambo utafanya hizo transfers. Ama hata katika eneo bunge hilo moja unataka kutoka kituo moja cha kupiga kura uende kituo kingine cha kupiga kura, tunafanya hiyo transfer of registration details. Kitu kingine ambacho kinafanya pia inaitwa updates of registration details. Iwapo kwa mfano labda jina lako badala kuandika Benson iliandikwa Ben na inataka ikuwe updated, basi utakuja tufanye nini? Tufanye update of details in the registration details. Kitu kingine pia ambayo mtambo inafanya ni kufanya verification, kuthibitisha kwamba wewe ni mpiga kura mahali popote pale. Kila ambacho utafanya unakuja na kitambulisho chako, tunakuangalilia iwapo wewe ni mpiga kura. Na ibainike kwamba pia katika ofisi mbali na kwamba tunasajili wapiga kura wa eneo bunge la Kitutuma Saba, kuna mtambo ambao uko wazi ambao unaitwa Open Kit. Hii Open Kit inasajili mpiga kura yeyote mahali popote Kenya mzima. Kwa mfano iwapo wewe unakaa katika eneo bunge la Kitutuma Saba na wewe ni mpiga kura wa Wajia na uko hapa, hauhitajiki kwenda Wajia kuandikisha kura. Unakuja tu kwa ofisi yetu, tunakuandikisha kama mpiga kura wa Wajia. Hiyo siku ikifika unaenda kupiga kura Wajia. Nonya yarolekanirwo mubaro moke ugocha kwirike chikura se cyobisi cyabo nigasabira abasaye batwaro kuganya kwirikia nabo igokobole serikali nene ba bokonyi eri gwikira abantu ase binyoro ime. Tunawaomba wapiga kura ambao wanastahili especially vijana wajitokeze kwa wingi waweze kujiandikisha. Alafu pia tungesihi National Government Administration Offices zitusaidie mambo na mobilization. Ile ni kwamba tukisikia maybe sehemu fulani kuna wenzetu ambao wanataka kujiandikisha, tunabeba huu mtambo tunapeleka pale tunajiandikisha. Mika Mugereno mamenyi bo mucyo Kemera nere nigasegetire kigorie gake kiri kichikura. Abasaye ba minto niongo batebya babuate chikura asobwango onye batagete echange tirigo cha bosaigo onye babuate chikura Jengo busaitani kuruo mojo Kemera nongo tichamagoro igongo tabia pasae tubuate chikura totigo nyakolika mangana mitandao
nyoranga chikura igo chikocha namba sigwetero mubarori tobwata gusigo ngo advice chenzi mutobwata chikura bwango egarata choro abarai batoretera magendero gusi. Vincent Monda, Ensoko TV, Manga, Nyamira County. Mancho murigereria korwa sorobotero ni otokwenyorera libagali ogosiomia ase studio ya kabere tosiomia chituka keigo tokoirana ntobe togosanga amange imea maya ya Soko TV gotoska tonyegera kwira ntorasege keke kerobosio elinde tosanga amange. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyoma bikomenya asege kegetambe na gokobo kolari bya asemermo yao company ya Davis and Shotleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 asobonia bwebyoma ao byobye bwekerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chiamache ekyo gusyalere bimeria mache chigenerator chisola panel amone chimachine chyo gukenura mache nkwaga bari swimming pool na gugisibya nkoni bara malyogo yo gukenura mache asumu cyo busongo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigirnitie negitesenye kanege chigali asamange wakirisimi ase namba 0708623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324. Nugaritigo korubwa gacho banene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso gwikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyoganetie ntubwate nigotoko n'ibintu byobya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigotogotoke nsemo yatente umucyo Nyamira asamange twakirisi migwetere namba 0714213424 Asamaria tankoro kwalis bosibori iga no Viki Hardware ego tukarega tente uko bari gani mwensi asamagoria rinsi Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuliao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibetiri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyorera spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo choke birigo naboiga somo Nyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye abakuru nigo bakubinera iga abamurambanga bande tuchaya bande
igonaki abamura nabo bagwekaina abandi tuchayonde abamura mbali ngaini nguruku basike bonsi tigagotogia baoboka bao moyo bakorumukia Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Yake gima mwanche murieli ya bwegetaseni gensoko na ndengo kwarigania asentunda ya kabere chinga kitoganita gusanga ime ya maya Nensoko TV kondo mwanche muriengo konyeranga abuna deli tukoria Jumatano inyoreto gusanga aselingana lieke moya ase omugaka Edwin atwalingana nga lereto gusanga igoro ya omose igo mwanchi umurigeria gendera gutuma ujumbe ya genke ototebi enyenjo yerieterio neriyeye igo nabo goika chinsa chiricho gwake simyo mwanchi umurigeria nyo nabo gwake simyago tugambe nae ya mase ya moswaga bwa semitandao ya Facebook lika ujumbe ya genke atumanya soko bwate koru nabo igo enyenjo yerieterio neriyeye kolende kugenderia na mangana maya nigo kumanyanga egati abasae korwa se wodi ya Kitutu Central imeye bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii nigo beso kiria sobunge litukolia lero eliokwelikia nabo igo kubwata ebibande okwana Nensoko TV nigo baenikiruna eyonero enchereyemo yogokora amoncherio asuburai borororo Asamari tangoro kujono ndiye ki umukazi wegesa igitukia nenki nyebinge primary school na mwaro direga atwalira basaye bachikubwate kura aso bonge mwara last year 2024 mbaenge sichi protest bange kori yaki yabo abamura batwate tina bone yaki yabera ase kura etwa baletera bonse pia so bonge bachibwate kura elinde babeka barayi bali bataite ande basoki bali batataiti igona kimwaro direga atwaletera bonse pia sege tuo wega kia IBC igaiga se Kisii town ODC gaiga bachibwate kura yabo batebe kire bateta magania bona arariaya banyaire 2027 barusia baraya bagambi bali batara bakorregasi babeka bare bagwata magania maya gochesi bare ibabona basaya bonsi na mugoro chegaiga abana abantu bakinya binge kiongongi gitare no barega bonsi biga do bare dramo do unify bacha bagwate kura elinde bakorre ekirege benta koba barusia abantu bali batara kore kwende batara bakorregasi babeka abantu no diu kitara korregasi by the way abaikana bantu bata sirembe barusi diuki kuroso borai onna barega yomonsi mwaro cheiga diuki chinga kicheo chelire abona pamoja na matiangi bono to babeka mu igabansi igana to Oskabosio ense ya Kenya nigegendete gutinya obwamate ne chinse litkoria lero gwetera okobwatera na wense ya Kenya na boigo China nigo marai wense Dr. William Ruto aigeka ligena lioboroso. This marks the beginning of the commercialization of facilities available to agricultural shores of Kenya, and I must commend them for the partnership they have created between the private sector and the agricultural shores of Kenya. This facility is going to be built as a joint project between the agricultural shores of Kenya and this investor, because this investor is leasing this land from the agricultural shores of Kenya, which will lead to the commercialization of the facilities we have here. And agricultural shores of Kenya is going to make 10 times the money they have been making from the use of this piece of land. That is the kind of innovation that is going to inform government operations as we go forward, so that we can unlock the big potential that exists in some of the government assets that we have that currently are not being used optimally. And this is one such example that the agricultural shores of Kenya are working with private sector to unlock the big potential that exists
in the land they have here in Nairobi. Abangina abo bale ababwatani bekiama gya ODM nigo bachiramo asoko mwakera ekoko musubati Kathleen Okot na koene kyabuna nigo aisaine negasia gukora asobo nyakirugo me county ya Nairobi na boigo nige gasie yuerengia bakoragwa na barai kurwase chinsemo chichibunge aime mocho Nairobi abarai yabo nigo baene kiribuna ekiama gya ODM nigo geteneine bokongo Raila Odinga Tirim Baba Tirim Baba Talala Baba chama tunaona mingi inakuja moto inadidimia inaenda ODM sisi tuko imara kama simba chini ya chairman wetu Baba Jaso Mheshimiwa Aladwa George tukiwa hapa na Stanzo tukiwa na Ochieng Jara chairman wote chair ladies wote Catherine Okot pia ndani hapo. Eleza nyinyi tulipigwa tear gas. Wajana hii hakuna tear gas hizi. Hakuna tear gas hizi. Moyo alikuwa mbaya. Hata siku ile nilisema Kamugunji. My president is Raila Odinga. The following morning, saa 12 ninaamukiwa bila nguo. Kwa mama sisi tunaheshimu sana. Tumejua wale wamefanya kazi kwa chama ODM. Kuna wale walipewa viti Madam President Siengo katika county ya Nairobi. Yale majina tulipeana sio yale majina walipewa. Na hiyo correction lazima ifanywe. Kwa sababu za nomination tunaangalia wanapigania chama na wale hawajapigania chama. Bemana wasano mwancho mulielia soko gende agotengeregeta seni gensoko na abunongo ikira omwelio bokumulikira amangana maya asebirebiga kulende mbaroro bagendete kubwatia amangana maya akirondo chinga Innocent Agari agotabanga echaye nerente mangana Ben Mogaka agotabanga nagendete kubwatia The Noise Boy Ombogo korwanya keiri marani agotabanga nagendete kubwati amangana maya Jeria Kirubo Koruangumbu Manama Barin Kingdom goika Ensoko TV Nairobi Nyabotobe comedian agotabanga Osoirene Chibuti Esther Omonero agatanga following from Kenguso Nyamira North sebo igondo chinga Edward Michael kuronya bisabo market agatebanga Noale ime Brian nera agatebanga Noale ime Penuel Omete korwastin semo chirichia South Mugrango nagendeta kubwatia amangana maya kondo mwanchu muri nyoranga asense moyende ndobwatelingana erieke moya igo omugaka Edwin Nyang'au nairoberete boikiranu asogotoa engenjo erieta omose igo mwanchu muri eriegenda gotuma ujumbe yago ototebie engenjo eringana erio nererie tobe togosanga nae asegekeke kerebosio toska tonyegera enda gotengera egetaseni gensoko obona buboroso obumogusi Eye Nensoko TV oboroso bumugusi abakuru nigo bakubinera iga abamurambanga bande tochaya bande igonaki abamura nabo bagweka ina bande tochayonde abamurambare ngaini nguruko basike bonsi tigagotogia ba ubuka ba omoyo bakorumukia Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yaitu chichuma emisumari chirangi
chitangi chia mache nokwana togokora nguru kwemalire ebitunge ty'obulemi buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekene kiage gitagwisirwa nkondifura maguta y'eching'eni omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores aso mu Cyobosongo ibara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani Awaminto. Samange akisimi namba 0111161500. Kosetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Uru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Uru Superstores yonyole vintevi. Enyagitari robotamero chinga kichoboroere. Kolende talikire nyagitari erabo botamero asogoko bokali ubiya bwekerengo kisheguro otatiga Akasims Hospital. Nigo tubwata nyagitari bo manyi boisaine. Bakurwali marwire ao asokolenga nechi machine ichekerero. Obokore bwito nubwichinsemero ngebere nainye. Nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangina kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au buna SHA, AON, Britam, Naboigo, Trident, nigo tokotoka nsemo ya magina. Toligirenetie negete seni kiabanya nyimbo kia magina. Asamange akesimi 0707289342. Kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Nungani tisemi chebikoro elikogenda nukugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki